Bugün şair, yazar Cemal Süreyya'nın 31. ölüm yıl dönümünde onu anmak için Arîye Kay grubu olarak geldik Pülümür'e ve Cemal Süreyya'nın anıtı önüne karanfillerimizi bırakarak, onun güzel şiirlerini anarak ve Cemal Süreyya'dan bir şiir de ben seslendireyim. Ölüyorum Tanrım. Bu da oldu işte. Her ölüm erken ölümdür. Biliyorum Tanrım. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Üstü kalsın. Ma wazeme ke Cemal Süreya mordemê na hardo xas o, yanî şaîro pîl o, dîna nas kena, Tirkîya nas kena. Ama ma herhalde kêm nas keme, qomê ma, miletê ma kêm nas keno Cemal Süreya. Eke bizonê ke na değerê ma çik o, xora nîya heykel nîyono. Her çî vurîno, her çî dayna beno rind. Ama değerê Cemal Süreya bizonîme, ci rê wayîrên bikerîme, ci rê wayîr vejîme. Çike değerê ma o pîl o. Rahmetê Haq şêro asto. Astê xo wertê gul nor de vê. Ve Tirkî vajîne. Cemal Süreya gerçekten bu toprakların yetiştirmiş olduğu ender insanlardan bir tanesidir. Büyük bir şairdir. Bütün dünyanın tanıdığı, kitapları çeşitli dillere çevrilmiş. Türkiye'de ikinci yeni şiir akımının öncülerinden olan bir şairdir. Türk edebiyatında bir devrim yaratmış olan bir şairdir. Ama maalesef biz Dersim'de bu şairimizin değerini daha tam hak ettiği şekilde veremiyoruz. Yani burada Cemal Süreya geceleri düzenlenmeli, şiir günleri düzenlenmeli, şairimize sahip çıkabilmeliyiz. Her değerimize sahip çıkmamız gerektiği gibi sahip çıkmalıyız. Ben onun Üvercinkasını Zazaca böyle birkaç kıtası, bir iki kıtasını okumak istiyorum. Tramvayo ke Lalelî ra hetê dîna ser sono, ez ve to ra ê tramvayî derîme. Îkte çutir beno nêzon, ti zerrîya mi dest kena. Hama to ke zerrîya mi dest kerde, jûn de hewlbîyayene, jûn ra haskerdene reyna bena eskera. Seweta çor koçê dîna, Afrîka kî tey ra. Jê bîlano qeseykerdene rind zonena. Kêm meve. Zile de rakutene ki çitur zonena, hen zonena. Seweta porê to vanê ke, bîla sewet kerdo derg. Haqê ke bimano, zile de leyê to de rakutene guna wa. Tew. Ama porê to hen ke rindek o, hen ke hewl o, hen ke rindek o. Mi qeyta amrê xo de poro rindeko nîyanê nêdî. Zerrê her jû muye de jû zerrîya kuna pa. Seweta çor kosê dîna. Afrîka kî tey ra.